Bonswar e byenveni pour swiv sa bilten nouvel pour sa Lendi le 13 Avril. Nou demar sa bilten avek gran tit. I touzour annan nef dimoun dan sant izolasyon ki ankor pe teste pozitiv pour viris COVID-19 e i ankor annan an karantenn kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay. Lazans Swen Lasante in bann vizit kot lopital North East Point, lakour bann dimoun avek maladi mantal, lakour dimoun aze e lospis. I annan fermye ki'n dir ki zot pe fer fas avek serten kontrent pandan sa sitiasyon COVID-19. Lepap Franswa in demande a lokazyon lafet Pak ki i devret annan en solidarite global dan lalit kont pandemi COVID-19, anmenmtan ki Lespanny pe permet plis biznes reouver zot laport e lafrontyer Lasin avek Larisi pe vin en nouvo fron batay kont viris COVID-19. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Ozordi, i annan nef dimoun dan sant izolasyon ki ankor pe teste pozitiv pour viris COVID-19. Ti annan antou 11 ka pozitiv, de ladan in geri e sa dimoun in sorti dan sant izolasyon. Tes ki'n fer avek zot i montre ki zot aprezan negativ. I osi annan plizyer dimoun an karantenn kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay. Antretan, Lotorite Lasante Piblik pe kontinyen demann dimoun pour swiv bann konsey ki zot donnen e pour respekte bann mezir ki an fors pour ede anpes sa viris propaz plis. Enn sa bann mezir se restriksyon lo mouvman. Pour ranforsi sa mezir, i annan zofisye lapolis ki pe aret transpor lo semen dan serten landrwa pour vwar si sa bann deplasman i zistifye. Selman dimoun ki travay dan bann sekter ki konsidere esansyel ki pe al travay aktyelman. E dimoun i kapab deplase selman pour ganny akse avek sa bann servis esansyel e pour al aste bann prodwi manze. Zeneralman, latmosfer in trankil, napa bokou dimoun deor e trafik ki pe sirkile e menm SPTC in redwir son bann servis bis. Touzour pour ede anpes sa viris propaze, i annan landrwa ki pe pran serten mezir, par egzanp, tyek tanperatir dimoun letan zot pe rantre dan batiman pour ganny servis. Dan en reportaz ki nou'n pase resaman, nou ti dir ki MCB, labank MCB in pran tanperatir dimoun ki vin kot sa labank, me i pa MCB ki pe fer sa, me se plito Nouvobanq. Lazans Swen Lasante in bann vizit kot lopital North East Point, lakour bann dimoun avek maladi mantal, lakour dimoun aze e lospis ki osi North East Point. Sa bann i an fors pandan sa 3 semenn, kot mezir pli sever ki restrikte mouvman dimoun in ganny enpoze dan pei. Sa desizyon in ganny pran pour protez rezidan sa bann landrwa ki vilnerab an vi zot kondisyon lasante. Lotorite Lasante pe demann dimoun pour korpere e respekte sa desizyon. Serten fermye i dir ki i annan en mankman langre ki zot bezwen e zot pe ganny difikilte pour adapte avek marse pandan sa letan pandemi COVID-19. Sa i la ki zot pli gran marse, bann lotel in fermen, bann fermye pe vwar zot pe rod lezot fason, pardon, pour vann zot bann prodwi. En laferm Val d'Or ki pe kiltiv patat. Avek viris COVID-19, bann fermye, parey tou dimoun, i bezwen adapte vitman avek sa sitiasyon. Me serten fermye i dir ki annan en mankman langre ki zot bezwen. Pour le moman, pour bann fermye Val d'Or, bann problenm ki nou annan pour le moman la, parey nou tou nou konnen, bann pti fermye normalman zot pa stok gran kantite langre. Ler zot bezwen, zot al lo store ki lanmenm la dan kominote nou annan, zot aste zot langre, zot vini, zot mete, e in koumsa pour tradisyon. E disponibilite larzan i kapab petet ed zot pour aste plis, be stoke. Me pour le moman, nou napa sa bann langre ki zot abitye avek, sirtou aparaman Nitrophoska, e sa i en konsern mazer pour zot. Lo mon laferm, mon annan apepre 713 bed. Parey ou vwar la deryer mwan, ki mon plant lo la. Enn sa bann bed, mon pe met enn sa bag organic fertilizers, Biorock spesifikman, servi enn lo la. E mon demande bomaten lo store pour mon ganny 100 bal ki mon pe servi imedyatman lo mon bed. Pa pour mon met dan stok, pa pour mon prevwar pour 3 mwan sa. E sa i pe ganny servi within days, i pe fini. I menm pa ase. E byen resorti, zot in refiz mon pa pour kapab vann mwan sa kantite, zot pa'n kapab dir mwan osi ki kantite zot pou vann mwan. Me zot in fer mwan konpran pour dir zot in ganny lenstriksyon pa vann an gran kantite. Mon bezwen al laba pa forseman parski mon order 1000 bal atraver mon labank pour fer peyman, zot met mwan okouran, zot pa kapab fer transfer, zot in ganny demande tou priyorite anvoy kot Labank Santral pour zot konsidere pour fer peyman pour mwan, ki mon ankor pe espere ziska ozordi. In apepre en semenn. Be alor, an atandan, mon dir, be, mon a rod 100 bal touzour, zis pour mon soulaze, keep on going, parski mon annan plan ki mon bezwen plante ozordi, sa semenn la, ki mon bezwen retire dan nursery. Si mon pa tire, then mon pran en setback dan mon prodiksyon nursery, laferm antye pou ganny afekte. Lasosyasyon Fermye i konsernen avek sa mank langre ki serten fermye i dir zot pe fer fas avek. Pour enn fwa pour tou, annan sa konfidans al lo store e annan sa materyo ki la, e sa materyo i available pour en fermye kapab aste kantite ki li bezwen pour fer son aktivite, nou bezwen annan sa garanti. E nou bezwen annan osi en garanti pour en peryod letan ki ase sibstansyel. Nou pa kapab annan en garanti pour, nou pa kapab ganny en garanti 3 mwan dan prodiksyon manze. Akoz en crop tousel, i pran omwen 3 mwan. Worst case scenario, en crop i kapab pran 5 mwan, 6 mwan. OK? E letan ou pe dir en fermye pour dir ou annan materyo dan store pour 3 mwan, pour li dan son lespri, i vedir mon kapab fer zis en crop. Sef Egzekitif Lazans Lagrikiltir, Lynette Aestico, i dir ki annan ase langre pour 3 mwan dan pei. Nou konnen pour dir nou bann fermye tradisyonnelman, zot kontan servi, zot abitye servi NPK, Nitrophoska. Me mon kapab garanti zot pour dir lo nou store, nou annan lezot langre ki zot kapab servi pour ranplas Nitrophoska. Nou annan bann langre senp, nou annan osi bann langre bio. E nou pe profit lokazyon la pour ankouraz nou bann fermye pour vin devan, konmans servi sa bann langre bio, ki zot byen, zot konnen pour dir nou nouvo plan, nou pe promot organic farming. So bio fertilizer i annan en gran rol pour li zwe dan organic farming. So mon ankouraz fermye konmans servi nou bann bio fertilizer, akoz nou annan bokou lo nou bann store ki aksesib pour zot. Dapre serten bann fermye, i pe vin pli konplike pour vann zot prodwi, la ki bann lotel, enn zot bann pli gran marse, in fermen. Bann fermye ki prodwi lavyann e dizef, zot pli gro konsern se sa marse ki zot ti annan avek lotel. OK? Bokou fermye pe konsernen, nou war prodiksyon dizef ki i an abondans, bezwen vann dizef tre bon marse. E nou war ki, alaplas de sa, zot pe dir pour dir zot pe fer en pert. Lagrikiltir, lanatir sa biznes, i fer ki bezwen annan kontinite. Pour asir sa kontinite dan sa sekter, sa inputs i vreman enportan. E Lazans Lagrikiltir i dir ki zot pe travay ansanm avek bann fermye pour sey rod marse pour zot prodwi. Nou pe travay pa zis ek fermye Mahé, me osi ek fermye Praslin. Akoz nou annan de lasosyasyon ki baze Praslin osi, ki zot pe anmas lenformasyon pour donn nou, pour zot partisip ek nou lo sa fason pour market zot bann prodwi en pe pli vit, pour anpese ki nou bann fermye Praslin napa en landrwa pour vann zot bann prodwi. STC i on board, epi parey mon'n dir osi, annan lezot outlet osi ki pou pare pour aste sa bann prodwi. En lot defi i konpetisyon bann gro laferm avek bann ki pli pti, letan ki tou fermye pe servi en sel marse, sa i lapopilasyon konsomater dan pei, vi ki bann lotel in fermen. Sa ki ou pe vwar la, i pe ganny fer avek lanmen. Ou kapab mazinen avek en sistenm ki mekanize, dan lespas en pti moman, nou'n fini mont sa bann bed ki la nou pe plante. E zot kou prodiksyon i pli ser anler isi ki avek en dimoun ki pran en trakter pour fer li. E la, letan in pare, nou tou nou pe al vann menm landrwa, probableman nou pe compete lo menm pri, e mon krwar i met bann pti fermye pli dezavantaze. Pour nou kapab rezoud sa, kekfwa i demann annan senkronizasyon petet, oubyen en lorganizasyon kot nou pe dir petet bann ki pli avantaze pour fer legim, zot kontinyen fer legim, nou kit petet bann root crops pour bann ki anler isi, bann pti fermye, zot konsantre lo bann root crop pour nou petet pa nou tou fer menm prodwi alafwa. Par kont, serten fermye, parey Jean-Paul Geoffroy, in dir ki malgre serten defi, li pa pou depan lo sa lasistans ki gouvernman pe ofer pour travayer sekter prive pandan sa pandemi viris COVID-19. Mon pa pe rely lo gouvernman pour pey mon travayer, mon pa pe claim sa 3 mwan pour pey mon travayer. Mon pran mon responsabilite, tan ki mon kapab prodwi, tan ki mon kapab vann, tan ki nou kapab annan resours, nou pe kontinyen. Mon pran mon responsabilite pour pey mon travayer, mon pey tou nou keksoz, nou taks, nou dues, tou nou annan pour nou peye, business as usual, tan ki letan i permet. E avek sitiasyon COVID, pri legim avek fri in tonbe, serten gran laferm in bezwen koup lo zot prodiksyon, vi ki bann fermye i dir ki napa ase marse pour vann zot prodwi. Lamazorite fermye i dir ki STC pankor konmans aste prodwi avek zot, parey minis responsab pour lagrikiltir ti anonse resaman. An vi viris COVID-19 dan pei, serten fermye in bezwen koup lo zot prodiksyon e konsantre lo trwa ou kat legim selman. Lo laferm Selwyn Louange, aktyelman, i kiltiv selman zironmon, mayok, tomat e margoz. Selwyn, ki pa'n oule koz devan kamera, i dir nou ki labitid i fourni Rose Belle parmi lezot, me lademann i mwens. Sa ti menm senaryo kot laferm Neville Ali, li osi dir ki i annan papay avek melon ki tro bokou e napa personn pour aste. Lo son laferm Amitie, Jimmy Serré i prodwi plizyer legim, me aktyelman se melon ki dominan. Sa fermye i dir napa marse pour vann sa plizyer tonn melon ki i prodwi, e in osi konplent pour dir napa en kalite langre ki i bezwen, sa i Nitrophoska ouswa NPK. Ki mon pou fer, mon bezwen vann 10 roupi enn, akoz Seselwa pa tro tro le aste melon, ki va vann 10 roupi enn, zot ava aste. Mon fransman dir ou, gouvernman in fail nou fermye. Kan zot pe mont lo televizyon, zot pe koz STC, STC. STC pa pe aste okenn legim, okenn fermye li. STC pe aste de trwa pye bred, ki li mank li dan supermarket. Msye Faure ti mont lo televizyon, ti dir STC pou aste tou legim fermye. Sa ki i ti dir. I pa ti dir STC pou aste legim ki napa li. Ti dir STC pou aste tou legim fermye. Ou'n sey apros STC pour gete si zot pa le aste? Wi, mon'n al koz zot, wi, mon ti al koz zot Lendi. Sa madanm ti dir mwan, sorry, nou pa pe pran okenn melon nou. Parey langre, pestisid, eski ou'n tyek en kou kot biro lagrikiltir isi ki mannyer nou ete? Mon frer, mon'n ale lo store. Pestisid i annan li. Me sa ki pli enportan pour nou travay avek la, se sa manze pour sa plan li menm. Napa langre lo store lagrikiltir. Lo Praslin mon'n pase la, mon'n ganny zis en bal map, se tou. Nou lekip ti al lo store lagrikiltir pour vwar ki kalite langre ki ti annan. Pa tou ki annan, selman nou annan bann langre senp ki nou kapab fer melanz pour zot. Apre i annan bann biofertilizer ki nou pe ankouraz fermye pour bouz ladan. Sa nou annan dan stok en pe. Kwa ki napa? Nitrophoska, zot favorite, nou napa Nitrophoska ki zot kontan servi, wi. So, kan ki bann fermye pe ekspekte kekfwa sa NPK pour arive? Ki moman nou aprann in fini annan bann peyman ki'n ganny fer, selman i pa ankor antre dan pei. Propriyeter Seaweed Seychelles, Bernard Paul-Louis, ki prodwi en kalite langre a baz gomon, i dir ki pour le moman, i pa ankor konmans eksport son prodwi e i annan sifizaman dan son stok pour marse lokal. Dan nou prodwi, dan nou fertilizer, i annan en natural NPK ki annan ladan. E nou annan en kantite ki zot kapab bezwen. Whatever zot kantite zot bezwen, nou kapab prodwi. So, mwan, mon pe fer en lapel avek gouvernman, instead pour nou fer vini, annou regarde ki nou kapab servi dan nou pei, ki fer dan nou pei, e at the same time, gouvernman i a kapab pe ed en konpannyen Seselwa, Sesel, ki pe prodwi sa kalite produce ki nou pou bezwen. Touzour Amitie, nou zwenn Pearson Nibourette lo son laferm, kot i kiltiv leti, piman, bred, brenzel e zironmon parmi lezot. I fer 15 an i pe monte desann lo La Digue pour delivre en servis pour son bann kliyan. Sa zour Lendi lo bazar La Passe ti annan en varyete legim e tou a en pri abordab e dimoun ti pe tonm lo tou sa ki ti annan. De pye bred ti pe kout 15 roupi, ou ti kapab aste en zironmon ant 10 a 20 roupi, en leti 5 roupi, dizef son pri ti'n bese, en tray 50 roupi, e an detay 1 roupi 50 a 1 roupi 75, zis pour nonm enn de. Nou'n apros STC pour konmans pran nou prodwi, me zot dir ou zot pa pe pran, zot pe kontinyen avek parey zot ti abitye fer. Me okenn lenformasyon, okenn meeting pa ankor ganny fer ek bann fermye. Mon garanti ou ki legim lokal pou an gran labondans Sesel a se moman. Akoz mon garanti bann fermye pou prodwi, me selman nou bezwen konnen kote nou pou vann sa prodwi an gro. Nou ti answit al Roche Bois lo laferm Roger Morel, kot li i sonny koson e bef pour li ganny son fimye, li osi pe plant bred. Pour le moman, parey konkonm, konkonm ti annan en bon pe, i pa'n vann preski ditou. So, letan ou pe ganny bann difikilte parey pour vann, ki ou fer avek pri? Ou fer desann, dir nou en pti pe? E nou bezwen fer desann, nou bezwen fer desann, akoz nou napa swa, nou bezwen fer desann pri. Fer desann pri, epi sa ki reste, menm ler nou pataze, donnen, selman nou fer desann. L'Union Estate i enn parmi bann pli gran laferm dan pei. Zot konsantre dan tou legim e fri ki pouse isi, leti, zironmon, konkonm, bred, sou, papay, melon, brenzel, mai e tomat, i sa bann legim e fri ki zot ti abitye plante lo en sistenm rotasyon. Me la, avek sitiasyon COVID-19 dan pei, zot in rankontre serten difikilte avek lavant, kot zot in bezwen koupe kantite ki zot prodwi e mazin plant lezot gro manze. L'Union Estate ti deza pe travay avek STC, kot zot ti fourni mai, pralen e ladig, e zot kontra i kontinyen. Nou pe get plant plis zironmon, melon, bann gro manze ki last pli lontan, me koupe lo konkonm, bred, leti, en pe. E lo kote prodiksyon lavyann, ki mannyer zot ete? Lavyann nou stab, nou annan nou anviron 800 koson e ki nou pe touy nou en average 12 koson par semenn. E sa pe vann ladig, pe vann mai, e osi nou prodwi anviron 400 kilo sosis, ki sa i sosis barbecue, sosis breakfast e sosis lokal ki pe ganny vann vreman byen dan le moman. E dan en kominike, STC in dir ki anliny avek lanons ki Prezidan in fer resaman, zot pe travay ansanm avek Lasosyasyon Fermye e Lazans Lagrikiltir pour met an plas en mekanizm pour fasilit prosesis pour aste prodwi lokal avek bann fermye dan en fason striktire e byen organize. STC in dir ki de ki sa mekanizm i ganny met an plas, zot pou enform tou sa ki konserne. STC i dir ki zot pe deza aste plizyer prodwi lokal avek bann fermye e ki zot pou kontinyen fer sa baze lo demann ki annan. I fer preski en mwan depi ki lekol i fermen akoz viris korona, lekip SBC ti rankontre serten etidyan pour vwar ki mannyer zot planifye zot leson dan lakour. An rezilta viris korona, i pe al lo 4 semenn depi ki bann zanfan i kot lakour. Serten etidyan in fini pran labitid avek leson lekol dan lakour. Sa i leka pour Clarissa, ki dan S1 kot lekol Perseverance. Clarissa i pran letan pour reviz leson ki in fer dan lepase e osi bann ki lekol ti distribye 3 semenn pase. E son manman i donn li sipor otan ki posib. Mon ed li avek son leson parey toultan. Vi ki li annan son bann liv leson ki son ser in kit ek li, i fasilit li, i asize, nou ed li get dan son bann liv. Mon annan nimero son class teachers, mon kapab kontakte son class teacher. Apre i annan de lezot teacher osi dan lakominote ki fer bann progranm pour marmay. Vi ki napa gran aktivite detant akoz zot bezwen reste kot lakour, Clarissa i get cartoon avek son bann frer. De lot kote, Andrea, en etidyan S5 kot lekol Independent, i planifye son leson kot lakour li menm. Mon check mon telefonn premye kou, mon al dan bann group pour leson pour gete si napa nouvo leson. E ler mon gannyen, apre mon al online, mon servi laptop, Google Classroom, gete si napa bann nouvo assignments ki mon bezwen hand in. Mon konmans study, plis mon al size par size. Parey toulezour, mon met en zour pour en size tousel, koumsa mon kapab kouver li as much as possible. Apre, mon pran, like, 15 minute breaks in between. Dan 10 er mon pran en break, midi mon pran en break, apre dan 6 er diswar koumsa mon aret net, la mon get en film, mon relax en pe. Andrea i servi internet pour kominik avek lezot etidyan ki dan son laklas e osi bann ansenyan pour ki i reste azour avek son letid e okenn nouvo devlopman. Andrea, ki pe etidye pour fer omwen nef IGCSE ver lafen sa lannen, i dir ki sa sitiasyon i kapab annan en lefe lo son performans e pour lezot etidyan. Nou ti anvi parey cover the syllabus avan ariv June, koumsa, akoz nou fer nou mocks an June. which is in a few months. So, si nou mank plis ki, let's say, 3, 4 semenn lekol, nou ganny drwa very behind dan nou syllabus. Nou bezwen retournen, manke laklas pour pli long, pour annan en ta homework ler nou retournen. E mon per pa nou pa fini a tan. Antretan, Andrea, Clarissa e lezot etidyan i bezwen esper nouvo lenstriksyon pour vwar kan zot pou retourn kot lekol. E zisteman, la ki bokou dimoun pe reste kot lakour, konsomasyon internet pe kontinyen ogmante. Bann etidyan, parey zot in vwar, i bezwen internet pour kontinyen fer zot leson e bokou dimoun pe kontinyen zot travay biro kot lakour. De lakonpannyen telekominikasyon pe fer zot kontribisyon pandan sa kriz viris korona pour ki travayer e etidyan i kapab kontinyen avek zot travay. Internet i vreman enportan pandan sa peryod kot dimoun pe ganny demande reste kot zot. Depi le 16 Mars, lekol ek liniversite in fermen pour evit propagasyon viris korona. E la, bokou etidyan i pe bezwen fer zot leson dan lakour. I pli fasil zot annan akse avek internet, me la ankor, depandan lakantite e kalite travay zot annan pour fer, i demann bokou data. Depi semenn pase, bann travayer ki pa dan servis esansyel, zot osi, zot pe reste kot lakour. Sel mwayen pour kontinyen zot travay i internet. Malerezman, internet i koute isi Sesel. Pour soulaz zot kliyan, de lakonpanni telekominikasyon in vin ek en nouvo lof. Premye i Cable and Wireless. Sa lakonpanni in donn 10 gigabyte internet pour tou zot kliyan e 50 gigabyte internet pour bann lakour kot i annan etidyan. Sa i aplik zis pour zot kliyan ki annan laliny telefonn fix. Cable and Wireless in osi double extra bundle pour tou zot kliyan broadband, fix e mobil. Me bokou dimoun ki servi internet pe itiliz sa mobile broadband olye ki laliny telefonn fix. There's a kind of a misconception about this. We've given away quite a lot. So when you look at it, there will be no upside. When I look at the numbers every day, yes, we have increased traffic, but that increased traffic are the free gigabytes that we've given away. So we will not make any additional from the traffic at home. The intention is absolutely not to take advantage of this situation. We will not, as a matter of principle, take advantage of this situation. We will not go to the government and say, "Please pay the salaries of our workers." It's not what we're doing. You know, we understand that in Seychelles, we have responsibilities as the leading telecoms company. And so we have a responsibility to make sure the telecom infrastructure of Seychelles is in top form. We have a responsibility to come up with new products, new services that the people will enjoy. And we have a responsibility in this time of need to step up and say, "Yes, we're gonna take a massive hit. We're gonna suffer a lot." Airtel i dir ki zot pe travay avek Departman Lasante e kot zot in kree sa laliny telefonn 141. E zot in osi donn bann travayer lasante mwayen kominikasyon tel ki telefonn e koneksyon internet. Airtel in osi donn 15 gigabyte internet tou son bann kliyan broadband ek 100 SMS par zour pour mobile e zot in double tou bann top-up internet. Direkter Airtel in dir ki zot pe fer sa konm en kontribisyon dan sa kriz COVID-19 e non pa pour fer larzan. If it's losing money, yes, we're losing money not only because by giving it. You know, when you talk to many people, they thought that it's only the tourism sector was losing money. No, we all are losing because we also depend on tourists. One of our heart of the business is roaming. Today, this roaming is completely gone out. But it's not a problem here of losing money or not. What can we do to survive? How can we prevent that COVID-19 to spread in the community? How can we support each other? This is what is matter. It's not how much you're looking about money right now. Let's not talk about how much losing. The priority here, what can we do all together to kick out this COVID-19, not only in Seychelles, but across the world? But this, we can do it only in supporting each other and respecting whatever the Ministry of Health is guiding us to do. So that is why I think we need to focus. Intelvision in dir nou ki zot pe ed gouvernman atraver en don 3000 rapid test kit pour COVID-19, me ki pour le moman, i annan pa keksoz ki zot pe fer pour zot kliyan. Avan terminen, annou revwar gran tit sa bilten. I touzour annan nef dimoun dan sant izolasyon ki ankor pe teste pozitiv pour viris COVID-19 e i ankor annan an karantenn kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay. Lazans Swen Lasante in bann vizit kot lopital North East Point, lakour bann dimoun avek maladi mantal, lakour dimoun aze e lospis. I annan fermye ki'n dir ki zot pe fer fas avek serten kontrent pandan sa sitiasyon COVID-19. Lepap François in demande a lokazyon lafet Pak ki devret annan en solidarite global dan lalit kont pandemi COVID-19, anmenmtan ki Lespanny pe permet plis biznes reouver zot laport e lafrontyer Lasin avek Larisi pe vin en nouvo fron batay kont viris COVID-19. Kontinyen swiv bann konsey Departman Lasante. Si pa vreman neseser pour zot sorti, reste kot zot e pran swen e swiv bann konsey lotorite. Bonswar.